To Pingsten, ach wie schöön, wenn de Natur so gröön un allens na buten geiht, dat is 'ne wohre Freid. Besonners för de Göörn, de höört man räsoneren, wöör Pingsten doch eerst blots, denn gaht wi los. Kummt nu Pingstavend ran, denn geiht dat Leven an. De Mudder seept de Göörn vun achtern un vun vörn. Sünd s' wuschen nu un kämmt, denn kriegt se 'n reines Hemd un denn geiht mit Gejuch rin in de Puuch. De Vadder nu to'n annern Morgen deit sik mit Proviant versorgen. Eier, Kees, Wust un Schinken, ok verschiedenerlee to drinken, dormit keen Minsch de Tiet versloppt, treckt he noch den Wecker op un annern Morgen gegen 6, dor schippert los de Tross. De Vadder geiht voran, in witte Maibüx an, sien Jung kummt in de Mitt, natürlich ok in Witt. Dorbi hebbt s' op den Kopp en fien Strohhoot op, allens sauber un mit Schick, graad wie gelickt. Un nu kummt achterher mit allerlüttste Göör in groten Kinnerwagen, de Mudder angeschoven, de Dochter maakt den Sluss, stöhnt voller Hochgenuss, in Arm mit ehren Freier, en Piependreier in jeder, während se nu marscheert, op egene Fuust sik amüseert. De Vadder vör, de kippt sik een, de Jung dor achter grappt sik een, de Mudder mutt so in Gedräng den Lüttsten öfter trüch mal leggen. Dat Liebespoor kummt achterher, de snackt von em un ehr. So geiht bit Quellendaal, dor leggt man sik nu daal in't schöne weke Moos. Nu geiht dat Futtern los, een jeder matt un mööd, langt na de Bodderbreud, se fallt doröver her, groot as so'n Bär. Dormit dat beter rutscht, warrt ut de Buddels lutscht. De Vadder un de Söhn, de hollt sik an den Kööm, un ok de Piependreier is op den Buddelfreier. De Dochter un de Fro maakt evenso. Bilütten warrt de Kraam fidel, man höört jem singen ut wuller Kehl. Vun Edelweiß, de Wacht am Rhein, de Fische rin un kamen se rein. De anner Siet Blatt jedoch leevt denn meine Male noch. Im Grunewald is Holzauktion un denn noch Revolution. Op eenmal, wie gemeen, ehr eener sik versehn, dor kummt vun boven daal en Regen kolossal. De ganze Minschenschwarm, de kummt nu in Marm. De Froonslüüd kriescht un jucht, de Mannslüüd flucht. De Vadder springt nu op, glitscht ut un fallt dorop, graad op den Kinnerwagen, de kippt un fallt in Graven. He mit sien witte Büx recht in so'n depe Pütz, mitsamt dat lüttje Göör. Wat en Malheur! Een jeder socht nu Schutz to finnen, de Minschen rennt dor dick un dünn, de Mäkens un de Froons vorop mit all de Röck hooch boven Kopp. De Anblick is sehr interessant, worüm, dat liggt kloor op de Hand. Bi so wat kriggt man, wie ik meen, verschedenerlee to sehn. Na, endlich na den Suus, dor geiht dat nu to Huus. De Vadder un sien Söhn sünd nüüdlich antosehn. De schöne witte Büx süht ut wie Stebelwichs, de Strohhööt sünd so slapp wie oles Papp. De Brögam un de Bruut, de seht eerst lecker ut. De Harrn, wat sullen se maken, sik beid in't Hei verkropen. Dat allerlüttste Göör wöör dorschnatt dör un dör. De Mudder wöör so natt as wie so'n Katt. De een schuut achter'n annern her, graad wie de Göös, se köönt nich mehr. Un dorbi alle Ogenblick verswinnt mal eener achter'n Knick. Graad wie gerädert un halfdoot kummt se denn endlich an de Woot. So warrt in Hamborg Pingsten fiert un sik fein amüseert.